A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeiz Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih caux jienv ndau wuov muangx naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, aengx caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou. Ih hnoi mbuo daaih taux da'nyeic Bide da'faam zaang 14 mingh taux 18 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux Giduc mienh yiem setv mueiz nyei hnoi oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi Ging-Sou caux jienv doqc orqc. Liuz hitv dangh mbuo maaih maanc porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Da'nyeic Bide da'faam zaang 14 mingh taux 18 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo zuov jienv naaiv deix sic cuotv, oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc hnyouv zoux cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh, yaac caux ninh horpc. Oix zuqc funx mbuo nyei Ziouv zoux hnyouv ndaauv, weic bun meih mbuo maaih qangx duqv njoux. Hnangv mbuo hnamv haic nyei youz, Baulo longc Tin-Hungh ceix nyei cong-mengh fiev fienx mbuox meih mbuo wuov nor. Yiem Baulo fiev nyei zeiv-zeiv fienx, ninh yaac gorngv taux naaiv deix jauv. Fienx gu'nyuoz maaih deix dorngx aqc duqv mengh baeqc, aengx maaih deix mienh hiuv maiv toux yaac sienx maiv wuonv, ziouc zorqv naaiv deix waac aaux benx jaav waac mi'aqv. Hnangv ninh mbuo aaux camv-douc Ging-Sou nyei waac benx jaav nyei waac, ninh mbuo ziouc zoux bun ninh mbuo ganh zuqc mietc. Hnamv haic nyei zuangx gorx-youz aac, meih mbuo zungv hiuv naaiv deix sic hnangv naaic. Oix zuqc faix fim, maiv dungx bun zoux waaic sic nyei mienh nduov meih mbuo gan jienv ninh mbuo zoux waaic sic, ziouc bun meih mbuo wuonv nyei hnyouv ndortv mingh. Oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Mbuo ih zanc oix zuqc ceng ninh yaac yietc liuz ceng taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqimv m'zing daux gaux ndaangc mbuo oix porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Laengz zingh Tin-Hungh longc Bide fiev naaiv deix setv mueiz nyei Ging-Sou waac. Setv mueiz nyei hnoi, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc hnangv haaix nor liuc leiz ganh nyei maengc. Weic naaiv tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv douc Ging-Sou njaaux yie mbuo. Oix zuqc mbungh nyei dorngx se haaix nyungc? Oix zuqc zoux nyei se dongh haaix nyungc? Oix zuqc faix fim nyei se dongh haaix nyungc? Setv mueiz nyei hnoi oix maaih haaix nyungc cuotv daaih? Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh yie mbuo oc. Tengx yie mbuo mengh baeqc yaac hiuv duqv dingc, yaac tipv qaqv yie mbuo haih ei jienv Ziouv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh haih longc waac, haih porv mengh, duqv mengh duqv nqaengc weic tengx mienh haih bieqc hnyouv naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Yaac daux gaux weic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, maiv gunv haaix dauh yiem haaix, jangx sieqv fu'jueiv domh mienh, se gorngv ninh maaih hnyouv a'hneiv zipv Ziouv nyei zien leiz, a'hneiv muangx yaac dorh daaih longc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz goiv yienc mienh nyei maengc, tiuv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih gunv sienx, gunv wuonv, sou wuonv yiem taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, taux setv mueiz nyei hnoi. Maiv dungx bun jaav leiz nduov, maiv dungx bun baamh gen nyei nduov zoux waaic sic ei jienv Ging-Sou njaaux. Mv baac daaux nzuonx bun yie mbuo nyei maengc nitv fatv Ziouv, yangh horpc Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, weic naaiv yie daux gaux tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz bun taux yie mbuo dauh dauh dongh caux jienv muangx, caux jienv hoqc hiuv nyei mienh muoz. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux setv mueiz nyei hnoi, gorngv taux Ziouv daaih nyei da'nyeic nzunc. Naaiv norm leiz-baaix mbuo aengx gorngv benx da'faam nzunc. Ei jienv da'nyeic Bide da'faam zaang, Bide fiev nyei setv mueiz, Ziouv laengz aengx oix daaih nyei hnoi. Mbuo zorqv daaih benx buo nzunc gorngv. Ndaangc mbuo oix dorngc naaiv buonv da'nyeic Bide, mbuo buatc taux naaiv deix zien leiz. Ziouv daaih nyei hnoi za'gengh maaih ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc hoqc hiuv. Taux Ziouv daaih nyei hnoi, benx za'gengh hnangv mbuo oix zuqc jangx jienv, oix zuqc bieqc hnyouv taux nqa'haav laai nyei hnoi, dongh mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv. Benx Ziouv daaih nyei hnoi dongh mbuo hnamv maiv zaaic nyei hnoi, hnangv janx-zaqc daaih nyei hnoi, benx dongh zuqc mietc nzengc nyei hnoi, dongh benx siang-lungh siang-ndau nyei hnoi. Liuz ih hnoi mbuo aengx fih hnangv nyei borqv jienv oix mangc taux dongh Bide setv mueiz yiem 14 yiemc mingh taux 18 yiemc gorngv taux Giduc mienh, dongh ninh kuinx taux nqa'haav laai nzunc nyei Giduc mienh, oix zuqc hnangv haaix nor yiem taux setv mueiz nyei hnoi, oix zuqc hnangv haaix nor zoux taux setv mueiz nyei hnoi. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, meih caux yie se dongh yiem setv mueiz nyei hnoi nyei lungh ndiev. Yesu aengx oix daaih siepv. Weic naaiv meih oix zuqc hnangv haaix nor mbenc ziangx Ziouv daaih nyei hnoi. Da'yietv, meih zuqc zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Da'nyeic, funx Ziouv zoux hnyouv ndaauv se weic njoux en, weic njoux meih. Da'faam, maiv aaux Ging-Sou nyei waac daaih benx jaav waac. Yiem Ziouv daaih nyei hnoi taux nqa'haav laai hnoi, mbuo oix zuqc yiem Giduc nyei en gu'nyuoz hlo faaux benx domh mienh. Naaiv se buo biei norm hoc-dauh dongh mbuo oix caux jienv lomh nzoih mangc, weic bun mbuo hiuv, weic bun mbuo mbenc ziangx Ziouv oix daaih nyei hnoi, Giduc mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Yiem 14 yiemc, Ging-Sou nor gorngv, Ging-Sou gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo zuov jienv naaiv deix sic cuotv oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc hnyouv zoux cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh yaac caux ninh horpc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, oix zuqc zuov jienv Ziouv daaih. Oix zuqc zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Oix zuqc zuov jienv naaiv deix sic cuotv. Oix zuqc zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Meih oix zuqc zoux cing-nzengc. Zuov jienv Ziouv daaih nyei ziangh hoc, zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi, meih oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc, caux Ziouv horpc, maiv maaih dorngx nqemh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, setv mueiz nyei hnoi, mbuo hnangv haaix nor haih zoux hnyouv cing-nzengc, benx aqc haic nyei hoc-dauh, dongh ih jaax hnoi lungh ndiev mienh oix zuqc borngz nyei. Oix zuqc borngz taux hingh se hnangv haaix nor maaih cing-nzengc nyei maengc. Weic zuqc ih jaax hnoi nyei lungh ndiev maaih internet, maaih YouTube, maaih Facebook, maaih Line, maaih ziex nyungc, dongh zoux bun mbuo mienh hungh hec baamz zuiz, zoux bun mbuo nyei mienh nyei hnyouv hungh hec hnamv dorngc, zoux bun mienh nyei hnyouv hungh hec haih baeng mingh maiv cing-nzengc nyei jauv. Yiem mbuo mangc, yiem mbuo muangx, yiem mbuo haiz, yiem mbuo buatc nyei jauv, lungh ndiev buatc maiv cing-nzengc nyei jauv benx ba'tong nyei jauv. Zoux hnyouv maiv cing-nzengc nyei jauv benx ba'tong nyei jauv. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo gorngv taux setv mueiz nyei hnoi Giduc mienh oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc, oix zuqc bun hnyouv cing-nzengc, oix zuqc bun mbuo mangc nyei jauv cing-nzengc, oix zuqc bun mbuo hnamv nyei jauv cing-nzengc. Naaiv za'gengh aqc haic nyei bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh fai maiv sienx nyei. Mv baac mbuo haih bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac, qiemx zuqc Ging-Sou, qiemx zuqc mienh tengx mbuo, donv mbuo. Mbuo oix zuqc tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo hnangv haaix nor haih caux Ziouv horpc, maiv maaih dorngx nqemh? Tin-Hungh nyei fangx zeiv se cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Meih maiv haih caux Tin-Hungh horpc se gorngv mbuo maiv cing-nzengc. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih gorngv oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien longc hnyouv zoux cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh yaac caux ninh horpc. Mbuo mouz laanh mienh maiv haih yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien cuotv liuz mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. Mbuo zoux nyei zuiz, mbuo benx nyei zuiz-mienh, oix zuqc kaux Yesu Giduc nyei nziaamv benx cing-nzengc mienh yiem Ziouv nyei nza'hmien, cingx daaih haih caux Ziouv horpc. Weic naaiv Ziouv daaih nyei hnoi, meih caux yie oix zuqc liuc leiz ziangx cing-nzengc nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, yiem meih mangc nyei jauv, yiem meih hnamv, yiem meih buatc nyei, yiem meih longc nyei internet. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc borngz taux hingh. maiv cing-nzengc nyei zuiz. Maaih ziex nyungc zuiz zoux bun mbuo maiv cing-nzengc, liuz bun mbuo leih go Tin-Hungh, bun mbuo maiv maaih qaqv haih gan Tin-Hungh, haih fu-sux Tin-Hungh, fai bun mbuo haih guangc Tin-Hungh, guangc jiu-baang, weic zuqc maiv cing-nzengc nyei jauv, bun mbuo leih doic, auv nqox guangc doic, dorn sieqv zoux zuiz. Naaiv yietc zungv se lungh ndiev nyei nyungc-nyungc baeng mbuo mienh gunv zoux, gunv leih go Tin-Hungh, maiv haih caux Ziouv horpc. Da'nyeic, mbuo oix zuqc funx Ziouv zoux hnyouv ndaauv se weic njoux en. Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv maiv gaengh daaih siepv se weic Tin-Hungh korv-lienh meih, korv-lienh yie. 15 yiemc Ging-Sou, oix zuqc funx mbuo nyei Ziouv zoux hnyouv ndaauv, weic bun meih mbuo maaih qangx duqv njoux. Hnangv mbuo hnamv haic nyei youz Baulo longc Tin-Hungh ceix nyei cong-mengh fiev fienx mbuox meih mbuo wuov nor, hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc funx gorngv Ziouv maiv gaengh daaih siepv se weic Ziouv hnyouv ndaauv, dongh Tin-Hungh fai Yesu maiv gaengh daaih nyei da'nyeic nzunc. Naaic se Tin-Hungh oix meih caux yie maaih qangx duqv goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Baulo fin-saeng, Bide yaac dengv jienv Baulo fiev nyei fienx, weic zuqc Baulo yaac yietc dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh. Ziouv maiv gaengh daaih siepv se weic bun meih caux yie duqv goiv hnyouv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se meih caux yie duqv goiv hnyouv nyei hnoi. Hnangv naaic se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh nor, gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, ndaangc Yesu daaih nyei hnoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh maiv ngaih. Mv baac Ziouv maiv gaengh daaih se weic oix meih caux yie duqv goiv hnyouv, oix bun lungh ndiev mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ih hnoi meih duqv haiz mi'aqv. Ih hnoi meih duqv qangx haiz Yesu nyei kuv fienx gorngv meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv oix daaih fatv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maiv goiv hnyouv ih hnoi, meih haiz liuz meih maiv sienx, meih maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, taux Ziouv daaih nyei hnoi meih maiv maaih waac jaiv sin. Meih ganh oix zuqc ndaam-dorng meih dingc hnyouv maiv muangx Ziouv nyei waac, meih dingc hnyouv maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv maiv gaengh daaih weic zuqc ninh oix meih caux yie goiv hnyouv nzuonx lorz ninh. Naaiv se Bide kuinx sienx Ziouv nyei mienh caux mbuo sienx Giduc nyei mienh oix zuqc zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Oix zuqc funx Ziouv daaih nyei hnoi. Oix zuqc funx Ziouv zoux hnyouv ndaauv se weic njoux mbuo. Da'faam, sienx Ziouv nyei mienh maiv aaux Ging-Sou benx jaav nyei waac. Baulo yaac fiev zeiv-zeiv fienx, ninh yaac gorngv yiem 16 yiemc oc, yaac gorngv taux naaiv deix jauv. Fienx gu'nyuoz maaih deix dorngx aqc duqv mengh baeqc, aengx maaih deix mienh hiuv maiv toux, yaac sienx maiv wuonv, ziouc zorqv naaiv deix waac aaux benx jaav waac, aaux benx jaav waac mi'aqv. Hnangv ninh mbuo aaux camv-douc Ging-Sou nyei waac benx jaav waac, ninh mbuo ziouc zoux bun ninh mbuo ganh zuqc mietc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv aaux Ging-Sou nyei waac benx jaav nyei waac. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux, hoic zuqc mbuo ganh, weic zuqc ninh mbuo hiuv maiv toux, sienx maiv henv, maiv mengh baeqc, maiv bieqc hnyouv. Maaih ziex douc Ging-Sou dongh aqc duqv mengh baeqc. Mv baac mbuo qiemx zuqc hoqc hnyouv camv jienv faaux. Mbuo zuqc faix fim longc Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mbuo maiv haih aaux Ging-Sou nyei kuv fienx nyei zien leiz daaih longc zoux benx jaav waac, jaav leiz, zunh jaav leiz, njaaux jaav leiz. Ih jaax hnoi maaih jaav leiz camv buangv lungh ndiev. Maaih mienh aaux Ging-Sou nyei waac, zorqv daaih longc dengv ganh oix nyei jauv zoux. Cingx daaih maaih mienh gorngv, sienx Yesu nyei mienh hopv diuv duqv nyei weic zuqc maiv dungx bun nquin. Aaux Ging-Sou nyei waac daaih weic dengv jienv bun mbuo hopv diuv. Mienh muoz-doic aac, meih seix zaah hnamv mangc gaax, yiem meih nyei lingh wuonh hnyouv ndo nyei gu'nyuoz, meih nyei laangh fim bun meih hiuv gorngv hopv diuv horpc fai maiv horpc. Se gorngv meih yiem Janx-Taiv deic-bung, hopv diuv se ei Janx-Taiv nyei leiz fai ei Janx-Taiv nyei sienx nor zungv hnangv nor benx zuiz, benx maiv zeiz mienh longx nyei mienh. Longx nyei mienh maiv hopv diuv. Se gorngv meih sienx liuz Yesu nyei mienh, Meih se gorngv hopv diuv duqv nyei, se gorngv mv bun nquinc. Hnangv naaic meih hnangv haaix nor haih tengx dongh maiv sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc meih nyei ndau wuov maengc dungv gauh aiv jiex ninh mbuo nyei maengc. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh dauh baav hnamv ninh mbuo nyei ndau wuov janx-horc siangx nyei mienh, ninh mbuo dungv nor liuc leiz ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo maiv hopv diuv, funx haaix nor bun ninh mbuo duqv faaux tin-dorngh. Hnangv naaic se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh gorngv hopv diuv duqv nyei liuz, mbuo hnangv haaix nor haih dorh ninh mbuo mingh faaux tin-dorngh? Weic zuqc mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei dungv gauh aiv ninh mbuo. Mbuo nyei maengc zungv gauh aiv ninh mbuo liuc leiz nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex douc Ging-Sou aqc duqv bieqc hnyouv, mv baac mienh aaux daaih weic dengv jienv ganh zoux nyei sic, aaux daaih bun mienh a'hneiv. Maaih ziex dauh oix longc auv-dorn gorngv haaix nor, zorqv Ging-Sou nyei waac aaux ni, Apc^laa^ham yaac maaih biei dauh auv. Loz-ngaengc waac gorngv maaih auv buo biei dauh duqv nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se aaux Ging-Sou nyei waac dorh daaih longc. Zien-zien Tin-Hungh maiv zeiz bun mbuo maaih biei dauh auv. Se gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo maaih biei dauh auv, Tin-Hungh horpc zuqc zeix Ewaa biei dauh. Mv baac weic haaix diuc Tin-Hungh zeix Ewaa yietc dauh? Ewaa hnangv. Aa^ndam maaih yietc dauh hnangv, Ewaa yietc dauh hnangv, weic dorng jaa gapv huon. Naaic se nyungc zeiv, naaic se jaa-dingh fai hmuangv doic nyei gorn-ndoqv gorn-nyuonh yiem naaic daaih. Mv baac nqa'haav zuiz zoux bun mbuo mienh maaih ziex nyungc tiuv. Apc^laa^ham maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, cingx daaih maaih i buo dauh auv. Naaic se benx zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx zorqv Ging-Sou nyei waac daaih aaux, aaux daaih longc dengv meih oix nyei zoux nyei jauv. Naaic se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Taux Ziouv daaih nyei hnoi, taux setv mueiz nyei hnoi, Giduc mienh oix zuqc maiv aaux Ging-Sou nyei waac benx jaav aqv. Maaih ziex norm dorngx mbuo maiv haih gorngv duqv nzengc yiem yietc hnoi naaiv, yiem naaiv nzunc. Mv baac se gorngv mbuo hnamv longx zaah mangc, maaih ziex douc Ging-Sou, dongh mbuo oix zuqc faix fim, dongh mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo hiuv gorngv hnangv haaix nor dorh daaih longc. Mbuo oix zuqc zunv hnangv naaiv se, se gorngv naaiv douc Ging-Sou fai naaiv deix jauv njaaux nyei jauv, se gorngv benx Ziouv Yesu ni, Yesu hnangv haaix zoux? Meih hnamv daaih se gorngv Ziouv Yesu oix zuqc buangh naaiv deix jauv, Yesu hnangv haaix zoux, liuz mbuo oix ei jienv Yesu zoux. Se gorngv Ziouv Yesu buatc haaix nyungc longc jienv, Yesu yaac dengv yaac njaaux, yaac zorqv naaiv nyungc longc jienv weic mbuo zuqc gan yaac longc jienv. Mv baac se gorngv Ziouv Yesu maiv zeiz zorqv longc jienv, mbuo yaac maiv qiemx zuqc daaih zorqv longc jienv. Maaih ih jaax hnoi maaih ziex dauh gorngv, sienx liuz Yesu oix zuqc gorngv ganh nyungc waac, oix zuqc zorc baengc, oix zuqc zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun cing wuov dauh maaih Singx Lingh. Se gorngv maiv haih gorngv ganh nyungc waac, bun cing wuov dauh maiv maaih Singx Lingh, fai haih zorc baengc maaih mbuoqc horngh nyei. Naaiv deix jauv zien nyei maaih nyei mv baac mv zeiz benx dongh mbuo oix zuqc dengv, dongh mbuo oix zuqc longc jienv jiex. Longc jienv jiex nyei se kuv fienx bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Naaic se Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mouz laanh mienh yietc dauh maaih mv fih hnangv. Ziouv Yesu haih zorc baengc. Yesu bun mienh daic haih nangh daaih. Mv baac Yesu maiv zunh zorc baengc nyei hatc maaz. Yesu haih gorngv ganh nyungc waac. Yesu haih bun mienh haaix nor fingv jiez daaih, haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac Ziouv Yesu maiv zunh taux mbuoqc horngh nyei jauv benx longc jienv. Yesu yiem naaiv baamh gen fu-sux Tin-Hungh, nyiemc ganh zoux faix, zunh Ziouv nyei kuv fienx, dorh mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se mouz deix dongh Ziouv Yesu maaih maengc yiem naaiv baamh gen. Mbuo yiem naaiv baamh gen nyei mouz deix se hnangv Ziouv Yesu nyei mouz deix hnangv. Hnangv haaix nor haih bun mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh? Hnangv haaix nor haih bun mienh guangc zuiz? Hnangv haaix nor bun mienh haih biaux ndutv Saadaan mienv nyei hungh, zuqc mienv hoic, zuqc zuiz hoic nyei mienh, bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc? Naaiv se Ziouv nyei mouz deix, dongh bun mbuo lungh ndiev mienh oix zuqc zoux nyei jauv hnangv. Sienx liuz Yesu hnangv haaix nor gan longx Tin-Hungh, hlo faaux yiem sienx fim, taux setv mueiz nyei hnoi, Giduc mienh oix zuqc yiem Ziouv Giduc nyei en hlo faaux. Yiem 17, 18 hnangv nor gorngv, hnamv haic nyei zuangx gorx-youz aac, Bide za'gengh hnamv haic jiu-baang. Ninh gorngv, hnamv haic nyei zuangx gorx-youz aac, meih ni, meih haiz hnamv haic Ziouv nyei Giduc mienh fai? Meih mbuo zungv hiuv duqv naaiv deix sic. Hnangv naaic, oix zuqc faix fim maiv dungx bun zoux waaic sic nyei mienh nduov meih mbuo gan jienv ninh mbuo zoux waaic sic, ziouc bun meih mbuo wuonv nyei hnyouv ndortv mingh. Bide kuinx bun sienx Ziouv nyei mienh, Giduc mienh setv mueiz nyei hnoi, dongh hiuv duqv Ziouv nyei zien leiz, dongh souv wuonv nyei mienh aqv, yiem setv mueiz nyei hnoi, oix zuqc yiem Ziouv Giduc nyei en hlo faaux, maiv bun haaix dauh hnangv nor nduov mbuo zoux waaic sic weic bun mbuo wuonv nyei hnyouv ndortv mingh. Maiv dungx bun haaix dauh nduov mbuo zoux waaic sic. Sienx Ziouv nyei mienh yiem ih jaax hnoi oix zuqc sienx wuonv, oix zuqc nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz. Maiv dungx bun haaix nyungc nduov mbuo ndortv mbuo nyei sienx fim, ndortv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei jauv. Ih jaax hnoi nduov mienh nyei jauv camv haic. Nduov mienh nyei jaav leiz yaac camv. Maiv gunv benx nduov sienx fim nyei jauv, nduov zinh nduov nyaanh, nduov gong, nduov zoux maiv benx nyei jauv, gorngv taux nduov nyei jauv camv buangv lungh ndiev. Weic zuqc Saadaan benx gong-baeqc nyei die. Saadaan benx nduov nyei die, hoic mienh nyei die. Weic naaiv ninh longc mienh maaih naaiv nyungc hnyouv nduov mienh, hoic mienh. Maaih ziex dauh zuqc nduov guangc maengc, guangc hmuangv doic, guangc jaa-dingh, guangc auv guangc nqox, guangc zinh guangc nyaanh, guangc jiu-baang, liuz guangc Tin-Hungh, hoic ganh nyei maengc, hoic ganh nyei hmuangv doic. Naaiv se Saadaan zuqc nduov. Saadaan nduov mienh nyei jauv. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mbungh jienv kaux Tin-Hungh, hnangv Bide kuinx sienx Ziouv nyei mienh maiv dungx bun ganh dauh nduov mbuo nyei maengc. Mv baac daaux nzuonx mbuo zuqc yiem Ziouv Giduc nyei en gu'nyuoz hlo faaux. 18 yiemc hnangv naaiv gorngv, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux, en ceix camv jienv faaux. Maiv zuqc bun nduov, mv baac daaux nzuonx oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux en, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei en. Yiem Ziouv Yesu nyei en gu'nyuoz ceix faaux, hlo faaux. Hnamv nyei muoz-doic, mbuo yiem Ziouv Yesu nyei en gu'nyuoz ceix faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo yiem ga'nyiec Ziouv nyei en nor, mbuo maiv haih duqv ceix jiez. Mbuo yiem ga'nyiec Ziouv nyei en nor, mbuo zuqc nduov, zuqc hoic, zuqc Saadaan, zuqc mienv, zuqc ziex nyungc hoic ging borqc mbuo. Mv baac se gorngv mbuo bieqc daaih yiem Ziouv nyei en gu'nyuoz, yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz, mbuo oix duqv Tin-Hungh goux beu jienv mbuo. Maiv zuqc Saadaan hoic mbuo. Maiv gunv zuqc buangh ging borqc, mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv haih sieqv duqv mingh. Maiv gunv zuqc nduov, Tin-Hungh yaac bun mbuo haih sieqv duqv mingh, weic zuqc yiem Ziouv nyei en gu'nyuoz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc yiem Ziouv Giduc nyei en gu'nyuoz hlo faaux, ceix jiez daaih, hlo jienv faaux. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maiv duqv bieqc daaih yiem Ziouv nyei en gu'nyuoz, maiv duqv seix Ziouv nyei en nyei mueix, meih baeqc baeqc mangc hnangv, meih maiv duqv seix, meih maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo duqv yiem Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz. Hnangv Bide nzutv zunv gorngv, mbuo oix zuqc ceng ninh yaac yietc liuz ceng taux maanc gouv maanc doic. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic. Maiv gunv mbuo buangh zuqc ging borqc, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx nyei zingh nyeic fai Tin-Hungh mbenc ziangx nyei za'eix, longx haic nyei za'eix bun taux sienx ninh nyei mienh. Yietc kang jiex yietc kang, yietc nyungc jiex nyungc, Tin-Hungh mbenc ziangx, njaaux ziangx, gorngv ziangx, fiev ziangx yiem Ging-Sou. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo doqc, mbuo zaah mangc, mbuo ziouc hiuv gorngv mbuo nyei maengc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz. Mbuo nyei maengc bangc Tin-Hungh nyei en ziangh jienv. Mbuo nyei maengc bangc Tin-Hungh nyei en beu goux jienv mbuo. Tin-Hungh nyei waac beu goux jienv naaiv norm lungh ndiev yiem Ziouv nyei buoz, mbuo zaangh orn gu'nyuoz. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo horpc zuqc ceng Ziouv Tin-Hungh. Zeiz nyei mbuo zuqc buangh ging borqc nyei jauv. Zeiz nyei mbuo zuqc siouc kouv buangh zeqc naanc nyei jauv, buangh zuiz, oix zuqc buangh baengc nyei jauv, oix zuqc buangh ging borqc nyei jauv. Mv baac Maiv gunv mbuo zuqc buangh haaix nyungc mv baac Tin-Hungh nyei buoz beu goux jienv mbuo. Tin-Hungh nyei en goux jienv mbuo. Mbuo yiem Ziouv Yesu nyei en gu'nyuoz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv horpc zuqc ceng Ziouv Tin-Hungh. Naaiv horpc zuqc ceng ninh, njang-laangc nyei Ziouv, yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, taux maanc gouv maanc doic, taux yietc liuz yietc seix, ceng Ziouv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se nzutv zunv nyei waac, dongh Bide fiev setv mueiz da'nyeic zeiv fienx, da'nyeic zeiv Bide. Yiem gorn ninh fiev taux sienx Ziouv nyei mienh faatv nzaanx yiem ziex norm saengv, zuqc siouc kouv, zuqc ging-borqc, mv baac bun ninh mbuo maaih lamh hnamv Tin-Hungh maiv guangc ninh mbuo. Ninh mbuo diev duqv Tin-Hungh tengx korv-lienh ninh mbuo, bun ninh mbuo maiv la'kuqv taux jaav leiz nyei jauv, bun ninh mbuo maiv la'kuqv taux Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi, bun ninh mbuo jangx jienv gorngv Ziouv oix daaih korv-lienh tengx ninh mbuo. Maiv gunv ninh mbuo zuqc ging-borqc mv baac Ziouv nyei en, Ziouv nyei buoz oix ziux goux jienv ninh mbuo, oix bun ninh mbuo maaih qaqv, bun ninh mbuo maaih baengh orn yiem Ziouv nyei en gu'nyuoz. Weic naaiv ninh mbuo horpc zuqc ceng Ziouv hnoi jiex hnoi taux maanc gouv maanc doic. Naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv Bide nzutv zunv bun meih caux yie sienx Ziouv nyei mienh taux setv mueiz nyei hnoi zuov jienv Ziouv daaih. Oix zuqc funx Ziouv hnyouv ndaauv weic njoux meih. Oix zuqc sienx wuonv zien leiz, maiv aaux Giduc nyei waac, maiv aaux Ging-Sou nyei zien leiz benx jaav. Oix zuqc yiem Giduc nyei en hlo faaux benx domh mienh. Naaiv se Ziouv njaaux nyei Ging-Sou waac yiem ih hnoi. Ndaangc mbuo dingh njiec, mbuo zaah mangc gaax naaiv deix Ging-Sou. Tin-Hungh hnangv haaix nor mbuox meih? Hnangv haaix nor dorh daaih longc yiem meih nyei maengc? Tov Ziouv ganh tengx meih maaih qaqv haih souv wuonv yiem Ziouv Ging-Sou nyei waac, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei en gu'nyuoz hlo faaux yiem sienx fim oc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv gimv ziqv daux gaux. Ndaangc mbuo dingh njiec, yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo. Ziouv aac, taux setv mueiz nyei hnoi, Ziouv daaih nyei hnoi, yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor mbenc ziangx, oix zuqc hnangv haaix nor zoux cing-nzengc zuov Ziouv daaih, oix zuqc funx Ziouv hnyouv ndaauv weic korv-lienh, oix bun yie mbuo goiv hnyouv nzuonx ndaangc Ziouv daaih nyei hnoi. O Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo souv wuonv yiem Ging-Sou nyei zien leiz, maiv dungx bun yie mbuo aaux Ging-Sou nyei waac daaih dengv yie mbuo baamz zuiz nyei jauv, dongh yie mbuo oix nyei jauv, lorz Ging-Sou, aaux Ging-Sou nyei waac daaih longc. Tov Ziouv nqaeqv jienv bun yie mbuo yangh zoux horpc Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv tengx yie mbuo mouz laanh mienh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei en gu'nyuoz hlo faaux. Tov Tin-Hungh tengx dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv duqv bieqc daaih yiem Ziouv Yesu nyei en gu'nyuoz. Tov Ziouv ken ninh mbuo, goiv hnyouv bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, bun ninh mbuo bieqc daaih Ziouv nyei en. Taux Ziouv daaih nyei hnoi, yie mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem tin-dorngh. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, tov meih ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh muangx yaac haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv yiem Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv oix daaih tengx yie mbuo dongh sienx meih nyei mienh. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh nyei sienx fim hlo jienv faaux yiem Ziouv nyei en gu'nyuoz. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz orqc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.